brought to you by J. Sorneo Collection. Ti panaggayem ta tanabayagi din ngajak kimanta kumantaak ngarud taagkid daw ka tapaglek man biyag ko nga mapaay ka ngem amangan tungata no siyak tut agkid daw tapaayen nga saan nga ang angaw daytoy tungatan ti nakarigrigat tapagustuhan ka ket saan kanya di kansyon ko dandani netten malpasen dawatek ngat kuma ngayon kasumbatanin kadag ito'y nga inakbalbaliksen alak kadindiag ko kasumbatanin tungata no siyak tut agkid daw tapaayen na saan nga ang angaw daytoy tungatan ti nakarigrigat tapagustuhan ka ket saan kanya kansyon ko dandani netten malpasen dawatek ngat kuma ngayon kasumbatanen kadag ito'y nga inakbalbaliksen alak kadindiag ko kasumbatanen